Стургата ку пысӑк урамӗ, пысӑк урам пулать. Норвегла тата вырӑсла ҫырнӑ ку кубус лавкки, кунта тумтир сутаҫҫӗ. Тӗрлӗ курткӑсем пур. Шӑлаварсем кунта, футболкӑсем. Ҫӗркрона. 700 тенкӗ пулать. Хаксем кунта евро, Норвег крони, Польша злоти, швед крони. Кунта косметика. Max Factor. Телефильмӑсем. Да, джинс пур. Джинс кунта. 4000 тенкӗ пулать. А кунта 200 крона хаклӑ мар. Кунта джинс.